Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Amdatus Salik, yang mana kita masih berada di dalam bab al-imamah berkenaan dengan hukum mahkam yang serupa dengan menjadi imam. Dan semalam kita membicarakan berkenaan dengan beberapa situasi yang mana boleh menyebabkan solat yang makmum tidak yang sah kalau sekiranya ia berlaku ini kepada imam. Daripadanya penulis ini membicarakan ini berkenaan ini dengan seorang yang bisu misalan, kalau sekiranya dia menjadi imam maka baginya sah ini, akan tetapi bagi makmum tidak sah. Dan perkara yang kedua adalah seorang yang dikenali sebagai al-arat. Al-arat ini adalah seorang yang melakukan idgham pada tempat-tempat yang tidak ada idgham. Yang dimaksudkan dengan idgham adalah kita menyambung ataupun kita menggabungkan ini dua huruf ini yang menjadi satu. Maka ini tidak dibolehkan kita melakukan kalau sekiranya tidak ada idgham. Jadi kalau sekiranya imam membaca ini bacaan dan dia menyambungkan huruf tanpa adanya sabdu ataupun tanpa adanya syaddah misalan, maka ini dapat menyebabkan kita mengatakan solat itu ini menjadi tidak sah kalau sekiranya dia melakukannya dengan sengaja ataupun dia tidak mempelajarinya. Dan begitu juga penulis membicarakan tentang apa yang disebutkan sebagai al-sar. Al-sar adalah seorang yang mengubahkan makhraj huruf kepada huruf yang lain, mengubahkan makhraj huruf kepada huruf yang lain. Maka ini menyebabkan solat makmum ini tidak menjadi sah. Dan begitu juga penulis membicarakan pengecualian dalam perkara ini kalau sekiranya seseorang itu melihat imam dan selepas itu diketahui bahawasanya ada najis yang tidak dinampak ada pada imam, maka ini dimaafkan. Begitu juga kalau imam tidak ada wudu dan selepas salat dia mengiklankan yang dia tidak ada wudu, maka ini juga dimaafkan. Salat makmum ini menjadi sah, melainkan kalau sekiranya ia berlaku pada salat Jumaat seperti mana kita mengatakan semalam. Jadi inilah sikit lebih kurang apa yang kita membicarakan semalam. Dan insya-Allah kita akan kembali kepada kitab kita. Dan insya-Allah kita akan mula daripada bahagian di sini yang mana penulis ini mengatakan wala yajuzul iqtida'u bi kafirin wala majnunin wala dhi najasatin zahiratin. Ini yang seperti mana tadi kita mengatakannya. Ini kita dah membicarakan kita sudah membicarakan ini berkenaan arat dan al-sar. Jadi kita akhir sekali kita membicarakan di sini. Penulis mengatakan fa in dhahara ba'da salati anna imamahu wahidun min haula'i lazimahul i'adah. Kalau sekiranya kita mendapati imam salah satu daripada yang disebutkan. Siapakah ini yang disebutkan? Pertama sekali kita mengatakan kafir, dan selepas itu imam yang gila ataupun imam yang najis yang zahir, ataupun imamnya yakni seorang khunsa ataupun seorang wanita, dan ataupun yakni seorang yang tidak dapat membaca bacaan ini dengan baik, yang tidak dapat menyebut salah satu daripada huruf Fatihah dengan betul. Dan begitu juga imam yang bisu ataupun imam yang arat, seperti mana saya mengatakan tadi, dia melakukan idgham pada tempat yang tidak ada idgham. Al-sar ini dia mengubahkan satu makhraj kepada makhraj yang lain. Maka ini semua penulis ini mengatakan lazimahul i'adah, maka diwajibkan bagi makmum melakukan i'adah. Maksudnya i'adah di sini adalah salat ini sekali lagi. Illa idza kana alaihi najasatun khafiyah atau kana muhdithan fi ghairil jumu'ah. Seperti mana saya mengatakan tadi, melainkan kalau sekiranya ada najis yang tersembunyi ataupun imam tidak ada wudu, maka ini dimaafkan fi ghairil jumu'ah, kepada selain Jumaat. Atau fiha, kalau sekiranya dia di dalam solat Jumaat misalan, dia berada pada solat Jumaat dan solatnya batal misalan. Solat ini dibatal. Wa huwa zaidun ala arba'in. Kalau sekiranya jemaah itu lebih daripada 40, yakni tak termasuk imam, jemaah itu 40 dan lebih, fa in kamulat bihil arba'un wajabatil i'adah. Kalau sekiranya imam ini batal salat dan jemaah kurang daripada 40 orang,
maka batal yakni solat mereka. Tapi kalau sekiranya imam batal solat dan jemaah lebih daripada 40 orang, maka tidak batal solat mereka, melainkan kecuali kalau sekiranya ada orang yang menggantikan imam. Ini adalah masalah istikhlaf. Jadi sekali lagi penulis di sini dia membicarakan tentang apakah yang akan berlaku kalau sekiranya ia berlaku pada solat Jumaat. Yani misalan seorang imam dia menjadi imam pada solat Jumaat dan solatnya batal. Solat imam ini batal. Misalan makmum yang dilihat ini kepada imam, misalan makmum lihat pada imam ada najis. Pada imam yang ni ada najis. Jadi kita lihat kepada keadaan yang ni jamaah ini. Kalau sekiranya jamaah ini termasuk imam 40 orang, jadi maksudnya sekarang makmum dia lihat ini kepada imam dan imam solatnya ternyata batal. Jadi sekarang ini maksudnya jamaah itu dah berapa orang? Jamaah yang sah solat mereka ada 39 orang. Maka ini menyebabkan jamaah itu tidak sah. Ini solat Jumaat itu tidak sah. Tapi kalau sekiranya dia melihat yang ni imam kita mengatakan dalam keadaan misalan solatnya ternyata batal, misalan yang ni selepas solat, misalan dia mengatakan dia tidak ada wudu, misalan yang ni selepas solat ini dia mengatakan dia tidak ada wudu. Kita kena lihat kepada jamaah ini, adakah termasuk imam? Kalau tak termasuk imam, jamaah ini sampai kepada 40 orang ke tidak sampai kepada 40 orang? Kalau sekiranya jamaah itu tidak sampai kepada 40 orang, maka diwajibkan ini i'adah. Ini yang penulis ini mengatakan. Jadi kalau sekiranya imam ini lepas solat ini dia mengatakan, tadi bila saya solat sebenarnya saya tidak ada wudu. Taib, sekarang makmum semua sudah melakukan solat. Dan kita mengetahui solat Jumaat ini diwajibkan jamaah. Maka imam ternyata yang ini solatnya ini tidak sah. Solatnya ini tidak sah. Maka kalau sekiranya jamaah itu lebih daripada 40 orang, sah ini solat Jumaat itu. Tapi kalau sekiranya dia mengatakan sedemikian dan jamaah itu kurang daripada 40 orang, maka solatnya ini tidak sah. Sebab ini dengan batalnya solat imam, maka rangka 40 orang itu kurang ini menjadi 39. Apabila dia menjadi 39, maka tidak sah solat Jumaat itu. Maka diwajibkan i'adah ini bagi i'adah bagi yang lain. Maka yang akhir ini penulis ini membicarakan ini tentang pengecualian ini berkenaan dengan kalau sekiranya imam itu ada najis yang tak nampak. Tadi saya silap, saya menggunakan misal najis yang nampak Nanti saya akan memberikan misal sekali lagi. Najis yang tak nampak dan imam tidak ada wudu. Kalau sekiranya selain Jumaat, penulis mengatakan dimaafkan, sah salat. Yakni berkenaan dengan najis yang tak nampak, seperti imam yang dia melakukan salat dan badannya ada najis tapi najis itu tidak nampak, dimaafkan. Tapi bagi salat Jumaat kita kena lihat angkanya. Kalau sekiranya tak termasuk imam, jamaah itu 40 orang, maka sah salat Jumaat mereka. Kalau sekiranya tak termasuk imam mereka 40 orang. Tapi kalau sekiranya termasuk imam mereka 40 orang, maka tidak sah salat Jumaat mereka. Walaupun ini adalah najis yang dimaafkan, ini najis yang tak nampak, maka salat ini makmum itu sah. Tetapi disebabkan angka, maka ia diwajibkan ke atas mereka, yakni i'adah disebabkan ia kurang daripada 40 orang. Ini adalah misal yang pertama. Misal yang kedua adalah berkenaan dengan muhdis. Kalau sekiranya imam ternyata tidak ada wudu, yakni seperti mana saya mengatakan tadi, dia mengiklankan ini selepas salat yang dia tidak ada wudu, maka adakah sah salat makmum? Maka di sini kita kena lihat jamaah ni sampai 40 orang ke tak sampai 40 orang. Kalau sekiranya bersama imam dia 40 orang, maka semua yang salat ini tidak sah. Apa sebabnya? Sebab ini mereka tidak ada yang syarat yang 40 yang orang ini di dalam ini jamaah. Sebab ternyata salat imam tidak sah, maka jamaah itu sekarang dah berapa? 39 orang. Tapi kalau sekiranya imam mengatakan sedemikian dan jamaah misalnya diberikan 100 orang, maka tidak ada masalah. Yang ini sah, yang ini salat Jumaat. Sekarang kita pergi yang ini kepada yang seterusnya. Maka penulis yang mengatakan wa yasihu fardun khalfa naflin. Yang ini dalam mazhab Imam Syafi'i sah. Yang ini kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan solat fardu di belakang orang yang melakukan solat sunat. Misalan, satu orang yang melakukan qabliyah zuhur, datang satu jamaah dan dia melakukan salat di belakangnya, dia niat fardu zuhur. Sah ke tidak? Sah. Selagi mana yang ini salat itu tertibnya semua sama, maka tidak ada masalah. Wasubhin khalfa dhuhrin. Begitu juga sah kalau sekiranya makmum melakukan salat subuh, imam melakukan salat zuhur misalan. Imam melakukan salat 4 rakaat,
makmum melakukan solat 2 rakaat. Ini maksudnya bila imam naik pada rakaat yang ketiga, makmum niat mufaraqah dan makmum ini melakukan salam, maka ini juga dibolehkan. Ini adalah misal yang kedua. Yang ketiga dia mengatakan waqaimun khalfa qa'idin. Makmum ini berdiri, imam duduk. Sah yang ini salat mereka. Kalau sekiranya imam tidak boleh berdiri, dia ada keuzuran misalan, maka dia melakukan salat duduk, tidak ada masalah kalau sekiranya makmum yang bermakmum dengannya itu dalam keadaan berdiri. Wa adaan khalfa qada, yakni makmum melakukan salat adaan, imam melakukan salat qadaan. Misalan imam melakukan salat qada zuhur, makmum ini niat salat zuhur adaan, maka ini juga salat mereka sah. Wabil aks, dan juga terbalik. Terbalik ini maksudnya balik kepada yang pertama tadi, yakni imam salat fardu, makmum salat sunat. Apa kita mengatakan, imam ini salat subuh, makmum ini salat zuhur, yakni qadaan. Imam yakni berdiri, makmum duduk. Imam melakukan salat adaan, makmum ini melakukan salat qadaan. Ini yang dimasukkan bil aks. Yakni bil aks ini maksudnya di sini kita terbalikkan, yakni misal ini juga yang sah kalau sekiranya kita melakukannya. Walau iqtada bi ghairi syafi'iyyin sahha. Kalau sekiranya makmum melakukan salat di belakang imam yang bukan bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Imam ini bermazhab dengan mazhab ini yang lain. Apa hukumnya? Penulis mengatakan sah dengan syarat dia mengatakan illam yatayaqqan annahu akhalla biwajib. Selagi mana makmum tidak yakin yang imam tidak melakukan salah satu daripada kewajipan salat dalam mazhab makmum. Ini sekali lagi kita kena faham ya. Imam tidak melakukan salah satu kewajipan dalam mazhab si makmum. Yang ni makmum sekarang mazhab ini Syafi'i. Dia bermakmum dengan seorang imam yang bermazhab ini selain ini Syafi'i. Maka kita kena lihat ini misalan. Kalau sekiranya imam ini dia melakukan ini sesuatu perkara, kalau sekiranya perkara tersebut menyebabkan dia tidak melakukan rukun misalan. Sebagai misal, imam tidak membaca Fatihah. Ada yang ini mazhab, seperti dalam mazhab Imam Abu Hanifah misalan, membaca Fatihah bukan rukun. Maka imam tidak baca Fatihah. Misalan yakni dia pada rakaat yang pertama dia terus ini masuk surah. Misalan dia baca Asy-Syams. Jadi makmum sekarang bermazhab ini Syafi'i. Maka imam yakni dia tidak mendatangkan Fatihah. Walaupun dalam mazhab Hanafi mereka tidak melakukan ini, tetapi maksudnya di sini adalah salat mereka akan menjadi sah, tapi kekurangan dalam salat. Cuma dalam mazhab Syafi'i Fatihah rukun. Fatihah adalah daripada rukun yakni salat. Maka dalam keadaan seperti ini maka tidak sah yakni salat yakni makmum, sebab yakni i'tiqad kita membaca Fatihah adalah wajib. Maka segala-galanya balik kepada i'tiqad makmum. Balik ini kepada mazhab ini si makmum. Kita dalam mazhab Syafi'i misalan darah keluar daripada hidung tidak membatalkan salat. Ini berbeza dengan mazhab Abu Hanifah misalan. Maka kalau sekiranya imam ini misalan dia melakukan salat dan darah keluar daripada hidungnya misalan, maka sebagai seorang yang berpegang kepada mazhab Syafi'i kita tidak ada masalah. Kita meneruskan ini salat. Tetapi beza dengan orang yang berpegang ini kepada mazhab Hanafi ini, baginya ini membatalkan salat, maka baginya tidak sah ini salat. Bagi kita salat itu adalah sah. Jadi syaratnya di sini adalah selagi mana imam tidak melakukan sesuatu yang meninggalkan kewajipan di dalam salat. Wa illa fala, kalau tidak, yakni tidak ada masalah. Ini kita bermakmum ini dengan imam yang kita mengatakan yang mendatangkan yakni dengan kewajipan-kewajipan. Misalan kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i misalan kita menganggap basmalah yakni bismillahirrahmanirrahim daripada Fatihah. Ada sebagian mazhab ini mereka mengatakan basmalah bukan daripada Fatihah, akan tetapi mereka juga membacanya. Selagi mana mereka membacanya, maka alhamdulillah yakni kita tidak ada masalah bermakmum di belakang mereka. Seperti mana kalau kita berada di Masjid Al-Haram ataupun Masjid Nabawi misalan, imam tidak membaca basmalah, tapi kita menyangkakan mereka tidak membaca basmalah. Sebenarnya mereka membaca, akan tetapi mereka tidak menguatkan. Jadi kita ada perbezaan yang berkenaan dengan adakah basmalah itu disunatkan kita menguatkan ataupun tidak menguatkan dalam solat jahriyah. Maka mereka berpendapat tidak dikuatkan, tapi mereka baca. Jadi kalau biasa kita dengar kadang-kadang bila kita salat di belakang mereka, kita akan dengar mereka baca bismillahirrahmanirrahim, tapi mereka baca dengan senyap. Maka ini tidak ada masalah. Begitu juga dalam al-Imam Hanafi, yakni bermazhab Hanafi, biasanya kalau mereka mengetahui di belakang ada jamaah Syafi'i, mereka akan baca basmalah. Kalau kita menanyakan mereka
mereka ada baca ke tidak, mereka akan baca basmalah, yakni untuk keluar daripada khilaf. Walaupun dalam mazhab mereka mengatakan misalan membaca basmalah itu bukan daripada Fatihah, bukan maksudnya mereka tidak baca basmalah. Dan kebiasaannya kita akan melihat mereka akan membaca basmalah sebab yakni untuk keluar daripada khilaf, sebab bagi mereka itu adalah sunnah. Tapi bagi kita ia adalah wajib. Maka di sini penulis ini mengatakan saha in lam yatayaqqan annahu akhalla biwajibin wa illa fala. Yani ini seperti mana kita mengatakan selagi mana imam itu yang bermazhab ini berbeza, dia tidak meninggalkan kewajipan, maka tidak ada masalah kita bermakmum dengannya. Wal i'tibar bi'tiqadil ma'mum. Ini kalau bagi mereka yang ada kitab, antum perlu underline ini. Ini kaedah. Wal i'tibar bi'tiqadil ma'mum. I'tibar dia balik kepada i'tikad si makmum, bukan imam. Yakni makmum kita kena lihat kepada kita punya mazhab ini misalan. Apakah rukun-rukun dalam solat kita? Kalau kita bermakmum dengan seorang imam, kita lihat dia tidak melakukan sesuatu kewajipan dalam mazhab ini yang kita berpegang kepadanya. Ini yang menjadi i'tibar, bukan apa yang dipegang oleh imam, tetapi apa yang dipegang ini oleh makmum. Maka kalau sekiranya imam tidak melakukan salah satu daripada rukun dalam solat kita misalan, maka kita tidak boleh bermakmum dengannya. Diwajibkan yakni kita niat ini mufaraqah. Kalau sekiranya dia tidak mendatangkan perkara yang wajib. Nah, berkenaan dengan perkara yang sunnah tidak ada masalah. Ada imam misalnya dia tak angkat tangan bila dia nak bangun daripada rukuk misalnya. Kita dalam mazhab Syafi'i disunatkan kita angkat tangan dalam 4 tempat. Ini tidak ada masalah. Ini berkenaan dengan angkat tangan tidak ada masalah. Imam tidak mendatangkan doa kunut misalnya, imam tidak baca doa kunut, ini tidak membatalkan salat makmum, sebab dia adalah sunat aba'an ini bagi kita. Yang mana kalau kita tidak melakukannya pun, yakni ia tidak mendatangkan keadaan yang membatalkan salat kita, maka kita boleh tetap baca dengan sendiri. Kalau imam tidak membaca doa, imam tidak membaca ini doa kunut, dan doa kunut yakni walaupun yakni dengan sedikit kita baca pun ia dianggap ini sebagai ini doa kunut. Jadi berkenaan dengan perkara sunnah tidak ada masalah, tetapi apa yang disebutkan di sini adalah perkara yang wajib. Wajib yang kita maksudkan di sini adalah yang rukun, yang mana menjadi rukun dalam mazhab kita. Misalnya imam tidak baca takbiratul ihram, maka ini masalah. Imam tidak membaca Fatihah, maka ini adalah rukun dalam salat. Imam misalnya yakni tidak melakukan rukuk ataupun sujud dan sebagainya. Wa tukrahu wara'a fasik, makruh yakni hukumnya melakukan salat di belakang seorang yang fasik. Yakni fasik ini maksudnya orang yang melakukan dosa besar ataupun dia sentiasa melakukan dosa yang kecil berterusan. Maka makruh ini hukumnya kita melakukan solat di belakangnya, tetapi sah. Tetapi solat yang ini adalah sah. Wa fa'fa'in, yakni fa'fa' yakni maksudnya seorang yakni yang mengulangi yakni huruf ini 2-3 kali. Ini adalah fa'fa'. Mengulangi yakni huruf fa'. Kalau satu orang itu dia baca huruf fa' dan dia mengulangi ini huruf fa, ini adalah fa'. Tam-tam adalah orang yang mengulangi huruf ta. Yani ada orang ini misalnya dia dia bila melafazkan ini ta, dia melafazkan 2-3 kali misalnya. Bila dia baca fa, dia melafazkan 2-3 kali. Maka ini apa kita mengatakan yakni boleh yakni menyebabkan ini solat itu menjadi batal. Jadi fa yang mengulangi huruf fa, tam-tam yang mengulangi huruf ta, lahin adalah orang yang menukar baris. Yani an'amta dibaca an'amtu. Kalau ia mengubah makna, batal solatnya. Yani misalan kalau dia mengatakan misalan an'amtu alaihim, maka ini mengubah makna dengan ubah yang sangat dahsyat sekali. Dia mengubahkan makna, yani dhamir kembali kepada Allah, dikembali kepada dirinya, maka ini batal ini solat. Ini lahan, kita mengatakan lahan yang ini maksudnya dia menukar yang ini baris yang ini di dalam salat. Maka sebelum ini bila kita membicarakan tentang al-sar, yakni dia mengubah makhraj ini huruf. Kita membicarakan tentang mengubah makhraj huruf dan berkenaan dengan melakukan idgham di pada tempat yang tidak melakukan idgham. Seperti mana yang kita mengatakan tadi. Jadi ini semua adalah jenis-jenis yang boleh menyebabkan solat itu menjadi batal. Tapi kalau sekiranya dia tidak mengubahkan makna, makruh hukumnya. Ini penulis mengatakan di sini. Dan misalan satu orang ini imam ini baca dia baca misalan alhamdulillahu. Ini lahan. Alhamdulillah
kita baca alhamdulillahirabbil alamin, dia baca alhamdulillahu rabbil alamin misalan, maka ini makruh, ini hukumnya. Dia tidak mengubahkan makna, akan tetapi yakni melakukan salat di belakang orang seperti ini, maka makruh hukumnya. Kalau sekiranya dia mengubahkan makna, maka ia batal, ia membatalkan salat. Jadi insya-Allah taala kita berhenti di sini. Insya-Allah pada pengajian yang akan datang kita akan meneruskan berkenaan dengan syarat-syarat yakni jamaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.